Афӏэунэ Лиуан, Си бзэм сыхуоусэ, зыгъэзащӏэр Афӏэунэ Ангелинэщ. Си бзэр насыпышхуэщ, ижь, ижьыж бзэщӏэжщ, хэкущ, жьэгу пащхьэщ, хышхуэщ, хабзэ зытещӏэжщ. Ар си адэ-анэщ, си къэрал бжыхьщ, тхыдэщ, гъуэгущ, гъуэгуанэщ, ар насыпырыхьщ. Си бзэр ущиякӏуэщ, лъэпкъым и уэчылщ. Ар ди узэщӏакӏуэщ, ди хьэл-щэн акъылщ. Ар къурш щхьэпэ лъагэщ, ахэр хъыбарыжьщ. Лъэпкъыр зэрыпагэщ, бэшэч угъурлыжьщ. Прозэщ ар, поэзиещ, лъэпкъ мыгъэкӏуэдыжщ, ем фӏы щызыхъумэ, гуащӏэ щымысхьыжщ. Си бзэр псэущ, псэунущ, плъапӏэм Тхьэр итыху, зы адыги псэкӏэ бауэу щӏым тетыху.